Бигунильтимен, тюет комитетин холбогтах муньягар, правительство берестетелин бастыка холбоячудын дуғын хагар. Алексей Колодезников кандидатура тынгырдылар. Бесейн 12 күнігер республика бағылыгы Игор Борисов, Алексей Колодезниковы правительство берестетелин бастыка холбоячудын эвэхнэхэн толрачынан аныртуғынан яға тақсыбыта. Санатар болаққа бу дуғын аскерді Павел Маринычев релявитеттон Алексей Колодезников, олог жағақ коммунальны қайысты министерінен лелелер бута. Муньяк комигер премьер Галина Данчикова Алексей Колодезников тұғынан сегілі білігінерді, ол кәне тұстақ дұғынасқа кандидат депутаттыры идыларғыр құрыдады. Түмікке құлбұғықтақ муньяк кандидатураны ғасыңы елтімен очырықтақ пленарны муньяр көрі түркілерді.